Nikongdang tajung salem ajak dangi abener, ibai Akashvani Kohima. Pezü akoser minute 35 adongba dang külemi tanü asoshi Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang yamai agütsür, osang azünger Aben Longkumer. Tongti osangtem. Nagaland Ang La Ganesan-i Aroki shilem agia, linük nung mishi metsüba aser ki malir yimdong nung mejangertem anebalutsü atema ajungshi. Chief Minister Neiphiu Rio-i sangdong ka nung Nagaland International Gold Cup ajanga International Football Event ayongtsü metetdaktsü. Paisa koba team-i national level nung mezüng qualify südir parnok nem sen crore 2 agütsütsü nangzük. Parliamentary panel ajanga Nagaland nung High Court yakta amenoktsü temzüng agütsü. Osang tapensa yamai agütsür. Nagaland Ang La Ganesan-i ashiba agi, Aroki shilem agiba nung dang linük nung ki malirtem aser mishi metsürtem nem azüktettsü. Governor-i yashi Dimapur nung ki malir aser mishi metsür atema General Shelter Home lapokdang Swagar teyari kisüng agibo linük nung mishi metsürtem mazüktettsü, anungji lokti tentet balala mesüra tamanger tentet balalai ya shilem agiba ajanga lokti nung temelenshi bener arutettsü ta shia liasü. Paisa lokti nung temeim aria bilemba ajanga temelenshi aser terenlok bener arutsü ta shisem. Governor-i lemsatepba mapang nung Bombay Prevention of Begging Act 1959 koba ajanga linük kar nungbo mishi metsürtem memelar aser linük nung tanishirtemi mishi metsürtem pur külen rehabilitation home nung pu ka ayutsü tashi agütsür. Paisa Nagaland nung iba amala temzüng amshia asen linük nung azüktsü ta shisem. Governor-i sa tejinokdak lapokba ajanga teimla malirtem aser lokti nungi jendokbatem nem teimla agütsüba atema pelaba shisem. Yashi Chief Minister Neiphiu Rio ajanga Nagaland International Gold Cup ajanga international event ka ayongtsü Assam yangtar ta sangdong ka ajanga shia liasü. Pai ashiba agi iba international event nung local team pezü, national team pezü aser international team pezü ta alitsü aser iba event ajanga national level tashi nung asayatettsü atema terenemshiba tenzüktsü. Chief Minister ajanga shir telok ajanga national level nung mezüng qualify südir küm ka nung sen crore 2 teyari agütsütsü ta nangzük. Paisa ashiba agi lanur sempet aketer shimtsü asoshi Top Football Academy nem sports scholarship agütsütsü ta metetdaktsü. Aser iba scholarship ya Chief Minister Sports Fund aser Nagaland Olympic Association na longjemer agütsütsü ta metetdaktsü. Maneni Rio ajanga state-i yariba Nagaland Football Academy ka Chümoukedima Football Stadium nung yanglutsü aser iba ya nungtuku international institutions den külemi longjemer lanur sempet aketer aser tejangrartem anitettsü mapa dong lir ta metetdaktsü. Parliamentary panel ajanga Nagaland nung High Court yakta amenoktsü temzüng agütsü. Taoba hopta Parliament nung North Eastern States atema Judicial Infrastructure Report agütsüdang department dak sendaklokba Standing Committee on Law and Personnel ajanga Nagaland High Court tekaraba nung amenoktsü temzüng agütsü, maneni Home Affairs Ministry ajanga kasa temzüng agüja liasü. Iba kenu ya May 2021 nungi tenzüka Parliament mensem nung tependak onük ka lir. Temzüng ozüng obendangertem ajanga Ministry of Law and Justice dang Home Affairs Ministry den tongteprateba iba tasünangba kenu benoka jembitsü shia liasü. Iba ya Akashvani Kohima, nenoki kasa osang Twitter handle AIR News Alerts aser AIR Kohima ajanga yakta reprangtsü akok, maneni News Bulletin on News on AIR app aser YouTube channel AIR News Kohima ajanga kasa osang angatettsü akok. Yashi Centre ajanga Meluri District nung ita trok atema Armed Forces Special Powers Act agüja liasü. State nung district 8 nem temzüng atsülangtsüba aser district pungu nung police station 21 tashi nung temzüng atsülangba sülen anogo ana lir agütsüba lir. Osang ka ajanga Union Home Ministry-i ashiba agi Nagaland Sorkar ajanga November May 2024 küm Meluri District ka ama kümtsü aser March 30 nung milori aser tanga district tenet tashi jangjang mariba tesem akümba sangdong. March 30 2025 anogo nung sangdongba dak ajemdaker milori district ita terok atema April 1, 2025 nungi tenzüka jangjang mariba tesem ta sangdonger. Nagaland ang La Ganesan ajanga Odisha lima sobaliba aser lipok otsütem rizünga ayuba nung takar linük ka lir ta shia liasü. Pai iba ya yashi Chümoukedima Nagaland Police Complex nung Odisha State Foundation Day amungba sentong nung shia liasü. Governor ajanga nüburtem ajak dang pei ayak meteta pei sobaliba wazüka benshitsü aser linük renlokba nung tongtibang shilem agir kaka asütsü metetdaktsü. Business Associations of Nagas ajanga Program for Capacity Building of Business Member Organization Scheme kübok Small Industries Development Bank of India den tenangzüktepba ka Memorandum of Understanding sign süa liasü. Iba tenangzüktepba nükjidongji state nung Micro, Small and Medium Enterprises, MSME, tajungba nung yanglushitsü aser Business Associations of Nagas züngsemtem atema rangloker inyaktsü asoshi lir. Iba tenangzükba ya Business Associations of Nagas Dir L Mongam Jamir aser General Manager Guwahati Region SIDBI Bhanu Prakash Verma ajanga telok anaprongla nungi officials madak tenangzükba agia liasü. Iba MOU ajanga SIDBI aser Business Associations of Nagas na tsüngda tenangzükba tali tashi ishitsü aser state nung entrepreneurstem atema credit tajungba nung agütsütsü aser sustainable business terenlok ajungkettsü atema lir. Small Industries Development Bank of India ajanga state sorkar den kanga temulung agüja inyaka arudar, talisa MSME kübok projects balala SIDBI Cluster Development Fund inyaka arudar ta shia liasü. Yashi Chümoukedima Football Stadium nung Nagaland Super League final asayaba nung Barak Football Club ajanga Lonthrok Football Club madak goal 3-1 agüja takok angu. Nagaland Super League mezüngbuba asayaba nung Barak Football Club ajanga temaba jenjang ngua history yanglu. Barak Football Club nungi asayar Kinumti Ziaro ajanga Player of the Match Award ngua liasü. Iba sentong shibangba nung jembidang Chief Minister Neiphiu Rio ajanga Nagaland Super League asayamong ya Naga nunger asoshi telongjem aser sempet arangshiba mapang lir ta shia liasü. Maneni Chief Minister ajanga iba asayamong ajanga Naga nunger rongnung dang masü saka national level tashi asayar nübu adoktsü yimlar ta ajungshi. Kasa sentong nung Deputy Chief Minister Y Patton-i ashiba agi Nagaland Super League ajanga state nung football asayaba nung timla tasen aser mungka balala lapoktsüogo ta shia liasü. Maneni paisa iba asayamong ajanga lanur asayartem atema takok anguba aser mungka tasen ngua tangar den tokteptsü sabang lapoktsütsü ta ashi. Maneni Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister TR Zeliang aser Y Patton ajanga Barak Football Club dang Nagaland Super League takok anguba atema tenüngsang agüja liasü. Osangtema tongti osangtem külepshir. Nagaland ang La Ganesan-i aroki shilem agia linük nung meshi metsür aser ki malir yimdong nung mejangertem anepalutsü atema ajungshi. Chief Minister Neiphiu Rio-i sangdong ka nung Nagaland International Gold Cup ajanga International Football Event ayongtsü metetdaktsü, paisa koba team-i national level nung mezüng qualify südir parnok nem sen crore 2 agütsütsü nangzük. Parliamentary panel ajanga Nagaland nung High Court yakta amenoktsü temzüng agütsü. Tanü osang yangi atemer, maneni nenoki second NAP Jawantem ajanga ken atemba.